Bonzour Moris, Christopher Ludovic avek zot. Wey, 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 zot inn bien konpran. Tit vlog la, li vre, li vre. Wi, anefe, anefe, mo pran enn desizion. Boukou parmi zot, mo sir, premie zafer ki pou vinn dan zot latet, se Christopher, li kontredir limem. Bon, ekoute, se vre, mo fer de video konsernan TikTok, me mo bien reflesi. Se sa. Chaque chose a son temps, mo panse. E la, pou mwa, sete zisteman le bon moman, le bon tan pou, poukwa pa, esey mont lor sa platform la. E biensir, avek mo bann lide, mo bann konsep ki mo'nn deside, ki mo'nn swazir, e ki mo'nn travay pandan pa mal de tan, pou met an pratik, pou zot sirtou. Parski li bon, parfwa, break my rules. Wi, ofisielman, mo lor TikTok. Donk, pa ezite pou al check mo bann prosenn video ki pou sorti laba osi. Prinsipalman, pou mwa, se enn swa pou mo kapav, mo deza dir zot plizier fwa, inspir zot kelkepar lor sa aplikasion la. E osi montre ki nou kapav pa itiliz bann template, bann preset ki deza dan sa platform la, me osi kre li par noumem. E bann ti konsep ki mo'nn deside, ki mo'nn swazir pou partaz avek zot, zot pou trouve, toutfason, se bann short film ki mo'nn deza koumanse lor Instagram e probableman mo pou reposte seki deza lor Instagram, lor TikTok, pou atenn le maximum de gens posib. Bann mini vlog, bann motivational speech, enn tipe zanr podcast alone, donk tousel, an solo. Biensir, mo pa pou refer bann long, long video, absoliman pa, parski se pa YouTube. Mo bizin esey met sa dan mo latet. Donk, bann ti zafer de 30 segonn, 1 minit, 1 minit edmi, 2 minit, pou ki li pa vinn tro boring. Me bon, on verra. E o moman ki zot pe get sa vlog la, mo panse mo pou fini poste mo premie video lor TikTok. Li pou, vwala, plito enn prezantasion pou le res di mond ki pa konn mwa. Mo anvi rant dan sa lavantir la, de get enpe le devlopman e apre nou gete. Apre nou gete. Donk, mo atann zot lor TikTok, follow mwa laba osi. Mo trouv sa mari bizar mo pe dir sa, me mo bizin dir li. E mo invit zot dan komanter isi lor sa video la. Met zot pwin de vi par rapor a, vwala, tou seki mo pe partaz avek zot konsernan TikTok. Petet ki mo paret, wi, inkoeran konpare o debi, me vwala, ekoute, mo dir zot, enn nouvo lavantir koumans, poukwa pa, kot sa pou amenn mwa, mo pa kone. E subscribe, si zot pankor subscribe, pous enn ti like lor sa video la, e kit enn ti komanter, donn mwa zot lopinion, check enn kou, si mo fini poste video la, check enn kou, donn mwa zot pwin de vi, e osi donn mwa bann ti lide pou ki mo kapav partaz avek zot lor TikTok, e dir mwa fransman ki zot pe expect de mwa pou mo poste. Vwala, laba osi. Pa de lip sync, pa de dans, que du content poison. Donk, vwala, mo apel Christopher Ludovic, nou pou zwenn lor TikTok e dan mo prosenn video.